Peserta dengan nomor urut 30 untuk waktu 2 menit 57 detik. 2 menit 57 detik. Baik, tepuk tangan untuk peserta dengan nomor 30. Dan selanjutnya saya akan manggilkan peserta dengan nomor urut 31. Lagi dicari. Kok manis ya gimana ya? Iya. Lagi. Ayo langsung ganti yuk. Itu biar nyaus. Ganti. Iya.